Chers étudiantes, bonjour. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا على الاحداث اللي كيوقعوا على مستوى مرحلة البداية ديال الترجمه. Donc, chez les eucaryotes, en 5' du codon initiateur AUG, il existe une séquence retrouvée dans de nombreux ARN messagers de vertébrés appelée séquence consensus de Kozak. CCA, GCCAU, GG. D'accord. Donc, elle c'est une séquence de Kozak. علاش كتصلح لينا هاد la séquence? Donc, cette séquence facilite l'association entre la petite sous-unité du ribosome et le ARN messager. Déjà كنعرفوا ان AUG, c'est le codon initiateur وكيكون قريب من 5 prime، كيكون هذا 5 prime phosphate ديال l'ARN messager. D'accord. Donc على مستوى هذاك AUG كتكون toute une séquence اللي هي هادي، وهاد la séquence هادي كيكون فيها اولا الدور كيكون فيها déjà le code initiateur اللي هو AUG، والدور ديال هاد la séquence هو انه كيسهل العملية ديال الربط ما بين le ARN messager و la petite sous-unité, d'accord, ديال le ribosome. Cette séquence consensus comporte le codon initiateur AUG. Voilà. Donc ضروري من ان هاد la séquence يكون فيها le codon initiateur. D'accord. Au début de l'initiation de la traduction, les deux sous-unités du ribosome sont dissociées. Bien sûr, donc قبل ما تكون عندنا اصلا الترجمة كنعرفوا ان الريبوزوم كيتكون من جوج ديال الوحدات، وحده كبيرة وحده صغيره. Donc قبل ما نبداو la traduction كيكونوا مفرقين, d'accord. Donc اول حاجة كان اللي شفنا قبل ان la petite sous-unité كتجي كتلصق مع l'ARN messager، هي اول وحده كتجي كتلصق، وباش تلصق ضروري من ديك la séquence de Kozak اللي عندنا واللي كتحتوي على le codon initiateur AUG, d'accord. La petite sous-unité forme un complexe avec le ARN messager au niveau du codon initiateur et le ARN de transfert initiateur portant la méthionine. Donc, منين كتلصق لينا la petite sous-unité مع l'ARN messager على مستوى ال codon initiateur اللي هو AUG، كيجي le ARN de transfert initiateur حتى هو، لانه اول واحد كيبدا، وكيجيب l'acide aminé, le bon acide aminé. وحنا كنعرفوا ان AUG, l'acide aminé qui lui correspond, c'est la méthionine. وقلنا بان كاع les chaînes polypeptidiques كيبداو ب la méthionine, d'accord. La grande sous-unité va s'ajouter à cet ensemble, le ribosome est alors complet. Donc من بعد ما كيكون عندنا ال complexe ديال la petite sous-unité مع l'ARN messager au niveau du codon initiateur، وفاش كيجي l'ARN de transfert كيجيب le premier acide aminé اللي هي la méthionine، عاد ديك الساعة كتجينا la grande sous-unité وكتزاد على هذاك ال complexe، وبالتالي كنقولوا بان دابا عندنا un ribosome qui est complet. Voilà. Donc اول حاجة la petite sous-unité كتلصق لينا على l'ARN messager, d'accord. Bien sûr قلنا la lecture ديال l'ARN messager كيكون dans le sens 5 prime 3 prime. Donc هنا كتكون عندنا la séquence consensus de Kozak اللي كتحتوي على le codon initiateur AUG, d'accord. Donc هذا اول حاجة كتوقع. من بعد كيجي l'ARN de transfert initiateur هو اللي كيبدا la traduction، وكيجيب لينا le bon acide aminé qui correspond à ce codon initiateur اللي هي la méthionine, d'accord. Après, bien sûr, كيوقعوا لنا des réactions غنشوفوهم من بعد، كتجي la grande sous-unité وكتزاد على هذاك ال complexe، وبالتالي عندنا tout un ribosome complet. D'accord. Donc ce qu'il faut retenir في هاد la vidéo هادي انه اول حاجة كتكون عندنا كنعرفوا ان كيكون عندنا une séquence على مستوى l'ARN messager. اغلبية l'ARN messager كنلقاو une séquence كتسمى séquence consensus de Kozak، وهذيك la séquence كتكون كتبدا من 5 prime, d'accord، حتى هي. وكتحتوي على le codon initiateur اللي هو AUG. من بعد كيجي l'ARN de transfert initiateur اللي كيجيب لينا l'acide aminé correspondant au codon اللي هو la méthionine. هذه اول مرحله. من بعد ثاني مرحله كتجي la grande sous-unité du ribosome وكتزيد على هذاك ال complexe، وبالتالي كيكون عندنا ribosome qui est complet, d'accord? Voilà, donc j'espère ان هاد la vidéo تكون مشروحه ومفهومه مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو les vidéos باش يوصل اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس الجداد ما ينساوش يتابوناو la chaîne، يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.